Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 26 Fevriye. Nou demar bilten avek bann gran tit. 30 nouvo ka COVID-19 in ganny raporte depi dernyen mizazour, tandis ki 215 lezot i rekipere. 166 ka in ganny anmennen devan Ombudsman e Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny prezante en rapor lo travay sa biro lannen pase. Lotorite Lapes Sesel i pibliy de papye syantifik, enn i baze lo 39 lespes pwason ki ganny atrape dan lapes artizanal e lot lo bann lespes oumar otour Plato Mahé. Nou al lo detay aprezan. 30 nouvo ka COVID-19 in ganny rikorde dan pei. Sa i dapre dernyen mizazour Minister Lasante e sa i bann ka ki ti ganny detekte dan bann tes ki'n fer ant le 23 a 24 Fevriye. Sa 30 nouvo ka i konpri selman en etranze e larestan i Seselwa. Sa i fer ki ziska prezan i annan 318 ka aktiv sa viris dan pei, set lo La Digue, 24 lo Praslin e larestan i Mahé. I osi annan 215 dimoun ki'n rekipere apre ki zot in atrap sa viris. Ladan laplipar i Seselwa, ouswa 185 an tou. Sa i fer ki 2263 dimoun in fini rekipere apre ki zot in atrap sa viris. Zis pour fer ou rapel ki Sesel in rikord 2592 ka COVID-19 depi komansman sa pandemi. SBC in aprann ki annan en zenn koup ki pe reste anba en pon Beau Vallon. Dapre sa msye ki pa'n oule nou devwal zot lidantite, i annan anviron 5 semenn depi ki zot pe reste la. I dir ki li i travay, me son partner ki ansent pa travay, e si i ganny en landrwa, i kapab peye e i pare pour bouze. I dir ki zot in ariv la akoz zot santi ki zot napa okenn swa. Sel rezon mon napa en landrwa reste, en landrwa koul, mon travay, si zot kapab fer mon ganny en landrwa, mon kapab peye. La mon apepre sote 5 semenn depi ler mon reste la. Depi. E ou'n al kot lotorite pour vwar en pti pe? In dir mwan koumsa laba kot sant, ti annan bann gard ti'n vini, annan bann gard santral, yer swar zot fek vin ankor. De zot, zot in vini, zot in filme nou la. Konmsi filme nou aswar la, demann mwan si mon napa nanryen pour dir, bann keksoz koumsa. Mon dir zot sel dir ki mon napa, napa en landrwa koul pour mwan, mon kreve. Mon travay, mon pare pour peye mon nenport ki. Pa pli ba ki 5000 roupi, ou konpran? Be sa madanm li i travay? Non, mon madanm isi la, li, se mwan, mon ki travay, mon ki ed li akoz li osi deza ansent, deza, ou konpran? E letan ou'n al laba kot biro distrik, ou pa'n war sekreter, napa personn ki kapab diriz ou en pti pe? Non, konmsi letan mon'n ale, mon'n demann sa madanm laba. I dir mwan koumsa msye pa la, mon pa'n fatig mwan. E ou pa dir ou pe reste la, ou bann zafer manze, lenz? Sa mon manman i fer pour mwan, mon lav mon lenz, la mon ale aswar, mon rod mon manze, mon bann dil, tou nou bann dil, i oke ek sa nou. Shower, si mon anvi shower, mon shower kot mwan, si mon shower, mon shower la, nou la menm. Annan bann pti lenz ki nou rens dan lanmen, nou met lanmenm la, nou tale. Zis en landrwa reste ki nou napa, se tou. En landrwa pour nou dormi, se tou. Senk fwa nou deza war san pye, senk fwa. Senk fwa delo in desann la, in monte apepre oter la koumsa la. La koumsa la. Prezan i annan en ros laba, prezan koumsa letan lafors delo i desann, i tap lo sa ros, tant pour fwet, fwet, fwete koumsa. Apard sa, napa okenn problenm ek personn. E parey ou'n eksplik mwan, i annan sa problenm ant manman, ou girlfriend, lot, lot. Petet, eski i annan en laranzman ki petet, let's say, wi, nou girlfriend avek boyfriend, me ou reste kot manman, lot i reste kot manman, me selman nou pou zwenn. Napa. Toulezour nou ansanm, toulezour nou ansanm. Mon al travay, esper mwan. Konmsi mon ti a swete mon kapab bouze, konmsi se i get ankor en kou, ou konpran? E an sortan Beau Vallon, nou ti pas kot ladministrasyon distrik Beau Vallon pour ganny zot reaksyon. Zofisye ansarz biro laba ti fer nou koz avek ladministrater sa distrik ki dir ki sa koup pa'n vin fer okenn formalite kot zot lofis. Nou'n osi ganny kontak avek MNA sa distrik, John Hoareau, par telefonn, ki'n dir i pa'n zanmen ganny met okouran sa sitiasyon. Nou ti osi enform minister responsab pour zafer sosyal lo sa sitiasyon e enn nou lekip in laba ziska anver 7 er diswar e in dir nou ki napa okenn zofisye ki'n vin dan sa landrwa pandan letan ki zot in laba. Pe rod en lanplwa dan bann lotel, enkli Club Med, ki ti koze avantyer dan en interview lo SBC e ki ti'n dir i pa ti ankor ganny larepons, in dir nou in ganny en call pour li konmans travay Lendi. Madanm Cécile Domingue i dekrir lendistri tourizm konman parti son fanmir. I dir ki i kontan pour ganny en travay, sirtou dan sa moman difisil. Mon ti ganny en call yer kot Club Med ki ti dir mwan pour dir si mon ankor enterese pour mwan travay. Mon ti dir zot wi, akoz mon, tou sa letan mon ankor pe rod travay e mon'n al lekol pour mwan ganny en nivo pli avanse. Prezan i ti demann mwan kan ki mon kapab konmanse, mon ti dir zot by Lendi mon kapab konmanse. E petet zot pa'n dir ou akoz sa retar dan call ou? Zot rezon ki zot in donn mwan, zot ti ankor anba renovasyon, zot ti ankor anba konstriksyon, sanmenm sa zot pa ti pe ankor call mwan pour zot dir mwan, pour dir pour vin travay. Ou'n santi okenn lobligasyon pour zot pran ou, swa zot in koz avek ou byen normal e zot in akeyir ou? Pour koz ek mwan byen normal, zot in koz ek mwan byen normal. Me selman, ler mwan mon'n dir zot pour dir mon ti call zot pour mwan demann zot leksplikasyon, zot sipoze call mwan back, zot pa'n recall mwan. In demann ek mwan lekel sa fiy ki mon ti koze avek. Bon, mon dir, be mon pa konnen lekel sa dimoun mon'n koze avek, me selman mon'n koz ek en fiy. I paret ki letan zot in vwar mwan pase pour diskit zafer travay, la ki zot in pran an konsiderasyon pour zot kriy mwan, pour dir mwan pour raport travay Lendi. Ou'n mont devan medya, ou'n koze, ou'n nonm sa lotel la, zot pe aksepte ou. E ou pa krwar petet zot pe aksepte ou par fors e ou ava ganny problenm dan lefitir? Pour dir ou fransman, petet wi, petet non osi. Aparaman ou ti'n demann en lot travay e ou'n ganny en lot. Koz en pti pe lo la. Mon ti pe fer restaurant manager. E mon'n fer li pour en pe letan mwan. Mon'n ansarz Mahek Restaurant, Coral Strand, mon'n ansarz Beau Vallon Bay, apre mon'n al travay kot Creole, kot mon ti pe fer assistant acting manager kot Creole Holiday, kot Cap Plaza. OK, so, mon ti dir pour dir restaurant manager oubyen assistant restaurant manager, i pou pli fasil pour mwan kapab ganny sa pos. Me letan zot in call mwan pour dir mwan mon rezilta, zot in dir mwan non, mon pa pe ganny sa pos, zot pe donn mwan en pos supervisor si mon aksepte. Mon ti dir zot, be mon napa swa, mon bezwen aksepte. Akoz mon ti pe rod en lanplwa, mon bezwen en lanplwa dan mon lavi. Akoz mon pa en dimoun ki kontan asize, mon en dimoun ki kontan travay. Mon pas tou mon letan dan lotelri. E lepok mon ti krwar pour dir lotel i mon pov lakaz. E pour bann dimoun ki zot petet, ki zot ti pe fer bann louvraz en pe siperyer parey ou, e ki zot pe ganny ofer bann ki pli ba e pa oule, ki ou annan pour dir zot lo la? Well, petet akoz sa bann dimoun pa oule, petet zot krwar pour dir zot leksperyans i enportan pour zot, zot in ariv lo sa nivo, zot pa le retourn an aryer. Me selman la kot lavi i ete. Plito nou aksepte sa ki pli ba. Parey gouvernman pe dir pour dir sa bann dimoun, nou pou anba sa bann dimoun, apre serten letan sa bann dimoun i pe ale. OK? Nou aksepte sa ki pli ba, ziska ler sa bann dimoun i ale. Me selman, gouvernman i bezwen fer sir ki sa bann dimoun i ale, i pa pe reste. Ou konpran mwan? Akoz ki arive, i annan de JOP ki zot donnen, zot pe donn JOP pour 7 an, 6 an, apre tou le 2 an zot renouvle sa JOP. Mwan mon krwar sa bann sistenm fodre i arete. Ki mesaz ou annan pour anvoye pour gouvernman? Mon ti a demann li pour li get en pti pe plis dan travayer Seselwa. OK? Donn sa bann zenn ki anvi travay, sa bann Seselwa ki anvi travay, zot sans pour zot travay. Annou aret donn plis bann JOP. Akoz i annan en ta JOP ki pe ganny donnen. Mon pa boycott nanryen dan okenn gouvernman, mon pa boycott. Me selman nou bezwen donn sans nou Seselwa pour travay. Sa mwan i dernyen mwan ki dimoun pe ganny allowance anba progranm Unemployment Relief Scheme, URS. Sa i fer ki plizyer dimoun ki ti anba sa progranm in rod lanplwa e i annan bokou ki ankor pe rode. Me desizyon gouvernman pour redwir e aret net sa progranm in enn ki'n difisil pour bokou zot akeyir. Nou lekip in koz avek de sa bann dimoun ki'n rakont nou zot leksperyans. Rediksyon dan lakantite larzan e sa desizyon pour aret net progranm Unemployment Relief Scheme in kit bokou dimoun ki ti anba sa progranm dan lensertitid. Lo en kote in pous serten zot pour al rod lanplwa e i annan zot ki'n aktyelman ganny plase dan lanplwa. Par kont, i annan ki zot sitiasyon i en pe pli konplike, kot zot pa ankor konnen ki zot pozisyon la ki sa progranm pe aret net. Sa i sitiasyon ki enn bann dimoun ki nou'n koz avek, ki nou le reste anonim, i pe pas ladan aktyelman. Ziska ozordi, napa okenn lenformasyon ki mon anplwayer in donn mwan konsernan ki pou arive avek mwan, si mon pou kontinyen dan lanplwa ou pa. Mon pe espere. Alors, mon pe dir, eski pou anploy mwan ou pa? Mon dan en lensertitid konplet. E sa ki tris avek sa, se ki mon travay dan en servis piblik. I annan en minis, i annan en PS, i annan resours imen, me silans radyo ziska ozordi. Mon'n sey telefonnen, parti telefonnen, me napa en repons. Sa lensertitid i pa le sel lenkyetid ki sa dimoun i annan. I osi dir ki sa rediksyon dan lakantite larzan ki la in ariv 3500 roupi i osi en konsern. I sagrinan ki mon'n vin kot ou konman URS, ou'n plas mwan dan servis piblik. Apre, si mon pa get nouvel 8 er, mon pa pou konnen pour dir mon pou ganny 50 poursan. 3500 roupi. Ou annan ou fanmir. Ou annan ou zanfan. Mwan sa, mon dir i en krim. Lekel ankor landrwa ki'n ganny koup BE allowance, BE saler par 50 poursan? Personn. Apard bann ki deza pe travay, i annan dimoun anba sa progranm ki'n bezwen aret travay e pe vwar li difisil pour ganny en lot lanplwa. En lot dimoun ki li osi nou le reste anonim, i dir ki lasas lanplwa pour le moman i pli difisil, sirtou avek sitiasyon lekonomi pei. Avan COVID, actually, mon'n seye pour sa lorganizasyon anploy mwan. Malerezman, toultan zot in dir mwan espere, espere, espere. Me apre, ler nou'n war COVID in vini, mon'n war mwan, mon'n real ankor pour demann zot pour reanploy mwan, zot in still dir mwan espere. Me la pour le moman, mon'n war mwan, mon pa pe travay. Mon'n anvoy mon laplikasyon travay plizyer landrwa. Mon'n anvoye la, enn SPDF, International School, Food Pro, IOT, kot STC, menm kot Minister Ledikasyon. Mon pa ankor ganny larepons. I annan ki'n anvoy mwan larepons, zot i dir mwan zot a konsider mon CV. Sa dimoun i dir ki'n seye al rod plis led pour li omwen kapab soutenir son fanmir, me sa lesey osi in anven. Vi ki zot ti anonse pour dir ou kapab telefonn kot welfare pour met en apwentman pour vin war en dimoun welfare. Mon'n fer sa pa devan, mon'n telefonnen. Larepons ki mwan mon'n gannyen i se koumsa. Nou'n ganny dir, ler dimoun lo URS i telefonn nou, nou ganny dir zot al rod en lanplwa, al travay. Ler zot in ganny sa payslip, la zot kapab fer laplikasyon. Mwan, mon kestyon se demande, mon pa pe travay la an se moman, ki bor ki mon pou ganny payslip pour mon anmennen pour mon donn zot? Zot in dir nou desann kot zot, ler nou desann kot zot, anmenn bann laplikasyon ki nou'n fer, zot pou met nou lo en lalis unemployment. Kan ki nou pou ganny en louvraz? Kan ki nou pou ganny en benefis pour nou, nou zanfan? Savedir ou pe dir mwan, pour sa bann larestan mwan ki vini, si mon pa ganny en louvraz, mon delo, mon kouran, Whatever ki mon annan pour mon fer, pa pe ganny peye li. En leksperyans ki vreman tousant, ki mon war mon pe plere, e i fer mal pour en manman ki annan de zanfan. Nou'n pran kontak avek Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal pour ganny en pe lenformasyon lo ki arive avek bann dimoun parey sa de ki nou'n koz avek. Zot in dir nou ki i annan en lanons konmkwa ki zot pe komans en legzersis pour anrezistre tou dimoun ki an se moman napa en lanplwa. Dimoun pou bezwen al anrezistre kot biro lanplwa lo Mahé, Praslin ek La Digue. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in prezant son rapor pour 2020 avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Tit sa rapor i Ombudsman, the Fourth Arm of the State, oubyen an Kreol, Ombudsman, katriyenm brans Leta. Sa rapor i tras travay ki sa lofis in fer lannen pase e propoz plizyer rekomandasyon avek gouvernman lo ki mannyer pour amelyor bon gouvernans e rann kont dan servis piblik. Sa rapor 73 paz i osi eksplik bann diferan ka ki'n vin devan lofis Ombudsman pandan lannen 2020 e aksyon ki sa lofis in pran. Difikilte ki sa lofis in rankontre avek serten minister e departman gouvernman letan i ti pe fer son travay in osi ganny aborde dan sa rapor. Mon eksperyans en pe fristrasyon avek serten minister ki sistematikman ler ou'n fer en rekomandasyon, ou'n sorti avek ou rapor, ou'n donn zot lokazyon pour zot azir, reponn nou kestyon ki ou'n demann zot. Apre zot reponn ou pour dir zot pe al ganny legal advice, ki legal advice konmsi in dir zot pa dakor avek mon rekomandasyon. Sa i fristran. Letan ou ti fer ou rapor pour 2019, ti annan serten rekomandasyon ki ou ti fer ladan pour ranforsi biro Ombudsman. Ou ti koz lo nesesite ki bann minister i annan en internal complaints mechanism. Apre ou'n osi koz lo nesesite ki Ombudsman i ganny sa rol konman en medyater. Si ou kapab eksplik nou ki progre in ganny fer pandan 2020 pour realiz sa bann obzektif ki ou ti'n, rekomandasyon ki ou ti'n mete? Tre pe, napa bokou, napa bokou rekomandasyon ki'n vreman ganny pran an konsiderasyon. Biro Prezidan ti anons en nouvo biro, anfet, en biro complaints. Me pa ti sa vreman ki mon ti pe anvizaze ler mon ti pe demann sa. Mwan, mon krwar ki si ladministrasyon i pou amelyor son fason fer, fodre tou administrasyon i kapab regard servis ki i prodwi. Fodre dimoun i vin anmenn son konplent la kot sa landrwa ki'n fer ou dimal, anfet. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy i dir ki zis en ventenn dan sa 66 ka ki'n vin devan lofis Ombudsman pandan 2020 ki zot in kapab travay lo la akoz larestan i annan pour fer avek lezot lorganizasyon. I osi dir ki ka ki'n vin devan son lofis i varye, me ki annan bokou ki relye avek size GOP e lalwa lanplwa. Madanm Tirant-Gérardy in eksplike ki parmi bann size ki'n diskite avek Prezidan Ramkalawan, i nesesite pour donn plis lotonomi e plis lenportans lofis Ombudsman. Nesesite pour ogmant kapasite sa lofis in osi ganny diskite. An se ki konsern manda Ombudsman pour mediation, mon pe travay la, mon fek dir Prezidan osi pour dir mon pou fer li en propozisyon pli vast lo ki mannyer nou kapab revwar, parski alafen manda 16yenm Lasanble, ti annan en lalwa ki ti ganny propoze pour sanz Konstitisyon, pour anmenn serten modifikasyon dan Konstitisyon, ki mon ti fer obzeksyon lo la, an dizan ki, an se ki konsern mon biro, an tou ka, Ombudsman's Office, mon krwar i annan, nou devret regard en pe pli global. I annan keksoz ki fodre met lord ladan, wi, kekfwa, me i sirtou annan keksoz ki nou kapab fer pour amelyor li. E mon ti a kontan ki nou annan nou en konversasyon lo sa size ki pli profon avan ki nou fer okenn sanzman. Madanm Tirant-Gérardy in osi prezant en kopi son rapor yer avek Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, e Depite Speaker, Gervais Henrie. SFA in pibliy de resers syantifik ki zot in fer ki pou ede pli byen zer lapes dan Sesel. Enn i lo ki mannyer 39 lespes pwason i grosi e lot i lo ladyet sa trwa lespes omar ki annan Sesel. Sa de resers in fer par SFA an kolaborasyon avek diferan partner ki enkli Fondasyon Bann Zil, Konservasyon Bann Zil e osi Sosyete Konservasyon Lamarin. Zot in finanse parsyelman par SFA, Fon Adaptasyon pour Sanzman Klima C4, e osi anba bidze Fon Linyon Eropeen pour sipor bann diferan sekter. Rodney Govinden, ki manager seksyon resers pour lapes kot SFA, in enplike dan sa de resers. Premye resers ki'n koz lo la, se sa enn lo groser pwason ki ganny atrape par bann peser artizanal. Nou kolekte bann size information, so size an term grander e osi pwa bann pwason. Pandan ant 2009 a 2020, kot nou'n kolekte apepre 5000 sample. E atraver sa letid, nou'n kapab etabli bann relasyon ant bann diferan paramet. So, relasyon grander avek pwa, relasyon grander avek grander, etsetera. So, sa bann lenformasyon i enportan pour ede provide bann basic information lo biology a bann lespes. So, ki relasyon i annan ant grander ek pwa en pwason. E sa bann lenformasyon i kapab ede dan bann parey stock assessment. So, i enn parmi bann inputs ki ganny servi dan bann stock assessment, kot pour ede konverti size en pwason an son biomass. E sa bann lenformasyon i krisyal pour osi pour ede konpran en pe ki bann sanzman dan growth ki arive. E atraver sa kolaborasyon, nou ti kapab expand nou bann sampling pour enkli bann zil outer islands, so atraver SIF, nou kapab extend li to Aldabra, e osi avek ICS nou kapab extend li to Farquhar. E osi nou ti kouver en pe Astove atraver bann trip ki nou ti fer an kolaborasyon avek sa bann NGO. An sa ki konsern sa dezyenm resers ki lo ladyet sa trwa lespes oumar prensipal lo bann resif otour Mahé, li in ganny dirize par Sosyete Konservasyon Lamarin e finanse par C4. Msye Govinden i dir ki sa i en resers ki'n konplemant sa enn ki SFA pe fer dan sirveyans bann lespes oumar. Bi sa proze MCSS ti pour ede kolekte bann lenformasyon ki lacking lo biology e ecology sa bann lespes oumar. E enn bann lenformasyon ki manke, i parey ki bann lenformasyon lo zot diet, ki zot pe konsonmen, e sa i pour ede pour konnen si kekfwa i annan bann konpetisyon ant sa bann lespes. Ki enportan ki nou, nou pe kolekte, sirtou lo kote SFA, nou pe kolekte lenformasyon lo kantite oumar ki ganny atrape dan bann diferan landrwa, me selman nou pa vreman konnen si i annan bann konpetisyon ki pe afekte popilasyon ou kwa. So, atraver sa letid, nou'n kapab determin en pe ki bann main prey items ki sa bann oumar i konsonmen. E osi nou'n kapab konpar zot diet ant diferan labitat. So, parey ant granitic avek bann coralline areas. Osi nou'n kapab gete si kekfwa i annan bann diferans ant bann size. So, si anmenmtan zot vin pli gro, eski zot sanz zot diet, ouswa si zot diet reste menm parey. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze plizyer departman, sa i servis lentelizans, departman ladministrasyon piblik, bann saler, gratwite, departman lenformasyon, komisyon lenformasyon e komisyon medya. E lo komansman sesyon ozordi, Speaker Lasanble, Msye Roger Mancienne, ti anonse ki i pa pe demisyonnen. Avan pas an detay lo bidze diferan departman, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, ti fer en lanons ki'n leve dan Lasanble e an deor. Sa i konsern en let lobzeksyon ki Msye Mancienne ti anvoye pour medya nasyonal dan son kapasite konman dirizan parti LDS, konsernan bann alegasyon US dan son konferans lapres ki ti pas lo SBC. In annan sizesyon ki Speaker i devret demisyonnen. I ti donn son larepons lo komansman sesyon. Premyerman, kestyon si mon pou demisyonnen konman Speaker, repons i non. Mon pou kontinyen. Mon pou kontinyen dan mon rol e mon pou sey deservi li avek lendepandans. Mon konsider ki aksyon ki mon'n fer konman lider parti LDS pa'n konpromet mon lendepandans. Mon'n vin dan Lasanble konman en manm proporsyonnel LDS e mon reste en manm proporsyonnel LDS e konman Speaker, mon diriz sa Lasanble dan en fason ki mon santi mon kapab deservi sa rol an deor avek mon fonksyon konman party leader LDS. E mon kontinyen siport nou gouvernman konman en Lasanble e osi konman en manm parti. A lavenir, si i neseser, parti i a fer desizyon lo sa de rol, si zot konplemanter oubyen si i devret annan en distenksyon. In osi fer bann manm rapel ki dan bann lareg Lasanble i annan sanksyon pour bann ki walk out. I azoute ki sa desizyon i ava a son diskresyon. Dan Lasanble, sa ki'n arive dan lepase, se ki walk out in ganny rekonnet konman en aksyon protestasyon kont en desizyon Speaker, e sa mon aksepte. Me pour mwan, tou keksoz i bezwen annan en rezon valab e valid. Dan mon desizyon, sa pouvwar pour Speaker aplik sanksyon i la e i enn ki mon pou respekte. Pour sa ki'n arive yer, mon pa pe aplik sa sanksyon pour lemoman, pour le sel rezon, akoz mon le fer li kler, pour dir bann manm ki deside pour walk out, i devret konpran pour dir zot devret fer li lo en rezon serye e valab. Donk, i pou dan mon desizyon pour deside ki ler sa sanksyon pou ganny aplike e ki mannyer i pou ganny aplike. Premye bidze ki Lasanble ti pas lo la bomaten dan staz komite ti pour servis lentelizans, SIS. En lazans ki ranmas lenformasyon, fer li vin lentelizans pour pei. An gro, son louvraz se redwir menas pour pei e ed pei dan bann desizyon sekirite. Lapant serten kestyon ti endike ki ti annan en pe konfizyon ki louvraz sa lazans i fer. Son sef egzekitif, Benedis Hoareau, ti eksplik diferans ant sa lazans e lezot lazans ki fer louvraz lentelizans. Lo en kestyon MNA Roche Caiman, si i vre ki annan larzan dan bidze pour aste lekipman sofistike pour aktivite sirveyans sivil, Msye Hoareau ti annan sa klarifikasyon. Labaz larepons sa kestyon, tou nou keksoz ki nou fer i dan sa Lalwa. Right? E wi, nou Lalwa, mon pe dir nou Lalwa, i permet nou pour annan serten lekipman pour fer an term kriminalite, terorizm ek zafer koumsa. Napa okenn par dan sa Lalwa ki dir nou devret annan okenn lekipman pour vey okenn parti politik, pour vey okenn politisyen ki pe fer. E mon'n fer sa tre kler sak fwa mon'n ganny loportinite, ki SIS pa enterfer dan travay politik. E mon kapab garanti ou avek tou senserite, non, napa okenn lenstans ki gouvernman in dir nou rod okenn lekipman sofistike, ni menm en lekipman basic nou pa kapab gannyen. Telefonn portab pour aste nou pa kapab. Sa bidze en pe plis ki 12 milyon roupi ti ganny aprouve. En lot bidze ki ti ganny aprouve bomaten ti bidze Departman Ladministrasyon Piblik. Plizyer kestyon enportan ti leve. E parmi ti annan sa zafer kontra ki MNA Audrey Vidot ti dir pa ti pe ganny renouvle. Pour lemoman, mon pa ankor war personn ki dir son kontra pa pou renouvle. Petet ler sa sitiasyon i a vin devan mwan, mon a kapab war, e petet mon a kapab konsey sa organizasyon. Selman sa ki mon konpran se ki ler, dizon, enn sa bann dimoun dan sa pos, zot kontra i expire, i fini, then petet sa organizasyon ti a kontan petet en pti pe pli konpetisyon, rod, gete si napa dimoun ankor. Me tou kou ki sa enn ki ti la, li osi i annan son drwa pour li apply. Bidze Departman Lenformasyon in minim, selman 800 000. Sa i pou kouver fre sa lazans pour ziska Mars. Apre sa, departman pe fermen. Vis Prezidan Afif in dir zot pe rod fason pour sey redeplway bann staff dan lezot landrwa. De lezot bidze ki'n ganny aprouve i pour Komisyon Lenformasyon e Komisyon Medya. Lakour Siprem in yer bomaten larg sa de akize ki ti ganny sarze pour lofans drog semenn pase. Zot in ganny large lo kosyon 75 000 roupi sakenn. Sa boat boy, 41 an, e sa madanm, 37 an, ki pa anploye, toulede zabitan Forêt Noire, ti toulede enform Lakour Siprem son bomaten ki zot pa ti pou kapab pey sa kosyon, me zot ti pli tar peye son apremidi. Nou a rapel ki zot ti ganny arete kot zot lakour le 10 Fevriye par zofisye Biro Anti-Narkotik, ANB, an posesyon sa ki pe ganny sispekte apepre 32 granm eroin, 222 granm rezin kanabis, asis, e 178 granm zerbaz kanabis e 102 000 roupi. Zot pou repas ankour le 1er Mars sa lannen. Nou al lo nouvel sports, chess, se Filipino Regine Santillan ki venker konpetisyon Sunday Online Blitz. Sa konpetisyon ti vwar partisipasyon 38 zwer lokal ek bann etranze. Sa ti fer lo setyenm round, lo set round, pardon, e enn bann konpetisyon ki'n fini pli vit parmi bann ki'n organize oparavan. Sa enn ti termin dan 1 erdtan. Parmi sa 38 partisipan, bokou ti bann etranze, me zot bann rezilta pa ti konte akoz ti en tournwa pirman pour bann zwer lokal online e ti osi ouver pour diferan group laz partisipe. Ti annan en limit letan 3 minit e adisyonnel 2 segonn pour tou bann match ki ti pe zwe. E sa ti fer ki bann match ti al vit pour zot fini dan 1 erdtan. Konpetisyon ti konmanse depi 4 er Dimans. La Filipino Regine Santillan ti ranport son premye konpetisyon online lo 5 pwen, apre fer senk viktwar dan set round e osi avek en pli bon tie break i ti bat Benjamin Waro. Most of the players are strong and it's from other countries. So basically, their chess levels are strong. So we have a good games. I have 5 points out of seven rounds, five wins and two losses. One of my losses was coming from Mr. Benjamin himself. I lost to him, and it was really a good game. He got me with the bishop. He sacrificed his bishop, and it took me out of surprise, and I was also surprised to see that move. Candidate Master Benjamin Waro li ti fini dezyenm lo 5 pwen apre ganny bate lo sa tie break ki mon'n dir, e li osi ti'n konn senk viktwar, trwa konsekitiv parmi ti dan premye trwa round. It was fun, set round, pour it's a form of preparasyon pour bann zwer ki pe partisip dan sa enn Arab African Chess Championship. Akoz nou ganny sans enn de bann zwer enternasyonal tou ganny sans partisipe ek nou. So ou ganny sans konpran en pe sa style zwe akoz blitz i pa parey bann konpetisyon avanse. Trwazyenm pozisyon ti al pour zenn zwer talante ki pe fer en bon performans de trwa dernyen fwa ki in partisip dan bann tournwa, sa i Mohamed Alfan ki ti termin avek en total 4 pwen parmi kat viktwar e trwa defet. E nouvel spor i anmenn nou alafen sa bilten, annou revwar bann gran tit. 30 nouvo ka COVID-19 in ganny raporte depi dernyen mizazour, tandis ki 215 lezot i rekipere. 166 ka in ganny anmennen devan Ombudsman e Prezidan Wavel Ramkalawan in ganny prezante en rapor lo travay sa biro lannen pase. Lotorite Lapes Sesel i pibliy de papye syantifik, enn i baze lo 39 lespes pwason ki ganny atrape dan lapes artizanal e lot lo bann lespes oumar otour Plato Mahé. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten. Mersi pour ki'n swiv sa bilten. Bonswar.